Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga nagahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. Alright, han aton oras, mga kaboses, 19 minutos na an nakalabay han alas 6. Ngadi naman kita hini nga aton mga bagay nga angay naton panhunahunaon. Mga bagay nga angay naton panlantawon. O, di ba? Aram ka, may-ada usa yana nga mga bagay nga baga usahay inin ginagamit ngani ini para hin mga, siring pa, para hin mga personal nga mga intereses. Anyway, paghingadayan ta ini nga pagtaga party list. Ini nga party list, ano, para ba gud man ini hiton katawhan? Well, anyway, maupay nga adlaw. Good day to all of you, my kuyas and mga ates. Ha? You know, itong party list na ito, the party list system, this was created with a noble purpose, which is to give a voice to the marginalized. Para mai-represent ang mga sectors that for many years had little or no representation at all in Congress. Oh, ang ganda pakinggan. Beautiful kaayo ang idea. Pero you know what? Today, many Filipinos are beginning to ask a difficult question. And this is it. Is the party list system still serving the marginalized? Or are some people using it to serve themselves? Well, anyway, let's be clear about this, ha? Hindi naman natin ginhuhusgahan, ha, an ngatanan nga party list nga mga organizations, ha? Ang dami naman diyan. There are many party list groups that genuinely work for the sectors they represent. Pero we cannot also ignore the growing public perception that some organizations may be establishing party list more for political influence than genuine sectoral representation. Kay ano, usahay, once makasulod na sa Kongreso, siyempre, may influence na, may budget, may access na to government resources. May political machinery. Pero you know what? Usahay, makakatawa ka na la. Panahon hiton pangampanya, Budoy ka la, haros kada adlaw, adto ha barangay. Nakikilamano. Nakikikaon. Adi. May pa-selfie-selfie pa. Makikig-selfie ito, ha? Usahay, maski pa ngani an imong iro o ayam, pangungumustahon pa. Ay, nako. Pero kahuman han pinalitay na liwat, ha? Kahuman han piniliay, kahuman hiton election, agoy, pastilan. Mas masayon ka pa makakita hin shooting star kontra nga makakita ka ha ira. Ay, nako. Ngan amo ini an kinahanglan naton usisahon. An party list ba nagtratrabaho para han sektor? O an sektor an ginagamit la nga makasulod ha Kongreso? Wow. Pastilan, ha? Siring pa man. Easy, easy. Well, kay kun an marginalized ginagamit la as a stepping stone ngadto ha poder, then something is terribly wrong with this. An ngaran han mga kablas, han mga mag-uruma, han mga mangirisda, han mga senior citizens, persons with disabilities, mga kababayen-an, mga kabatan-onan. Ha? Diri unta ini gamiton as a political brand. You know, they deserve genuine representation, not exploitation. Remember this, public office is not a business investment. Diri ini negosyo nga kinahanglan mabawi an gingasto. Diri liwat ini lifetime career. Maaram kamo, usahay, may-ada man gud iba dida nga naghunahuna nga siring pa man, daog anay, serbisyo later. Pastilan na. Pero mga kuya ug ate, an Kongreso diri ini sari-sari store nga kinahanglan bawion an puhunan. Government funds are never meant to enrich politicians or organizations. Ito nga salapi, kana nga kwarta, kwarta kana sa katawhan. Gikan kana sa buhis nga gibayad sa ordinaryong Pilipino. Mao kana. That's why every peso must translate into real public service, not personal gain. And not political survival. Not self-promotion. Mga kuya ug ate, sanglit before usa ka magbutar og maski kinsa nga party list, don't just ask kung ano nga ngaran han party list. Angay ka magpakiana hin mas importante nga mga questions. Who are its leaders? Who ha, or ano ba ang nagawa na nila? What have they done for the sector even before they ask for your vote? Are they truly representing the marginalized? Or are they merely using the marginalized to enter Congress. Kay usahay, mas damo pa an campaign tarpaulins kaysa hiton mga accomplishments. Ngan mas dako pa gud an ira retrato kontra han ira mga nahimo. Mas damo pa an slogan kaysa han aktual nga serbisyo. Ay, nako, nako. You know, because at the end of the day, a true representative does not use the people. The true representative serves the people. A true leader does not hide behind the name of the marginalized. He stands with them. He fights for them. And he remains accountable to them. Sanglit, mga kuya ug mga ate, iton aton botos, ha? Ang boto natin, dili kinahanglan ihatag tungod kay nindot ang iyang kampanya. Dili tungod kay sikat na nga kandidato. Dili tungod kay maayo ang iyang slogan. Wow! Kay maski ang alarm clock, maayo man na magsulti kada oras, kada aga, ano, ha? Pero diri man ito ginbubutaran naton. Ay, nako. Well, ihatag an aton mga botos ngadto han mga tawo nga may-ada tinuod nga panuyo hin pagserbi. Ngan diri la tungod hin pangambisyon. Kay, you know, in the end, the party list system should never become a personal list. It must always remain the people's list. Kay an pinakadako nga makikinabang, ha? Kon pananglitan gamay lang, ha? Ang makinabang lang niining party list, maihap-ihap lang, ha? Pila-pila lang, ha? Well, hindi na yan party list para sa katawhan, kundi party list yan para sa personal interes. Pero kon an tinuod nga nakikinabang amo an marginalized sectors, didto naton maingon nga ang sistema nagbuhat sa iyang katuyoan. Di ba? Well, ako po, ha, ang inyong Kuya Bob, yours in public service, reminding everyone that democracy works best when the people ask questions. Ngan ini ang atong Hunahunaa Daw. Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga nagahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw.